Ҫанталӑк ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ӗҫне те ура хурать. Акана тухма халӗ тӑхтас пулать. Сӑмах май, ҫурхисене пӗлтӗр республикӑра ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче акма пуҫланӑ. Юр ҫуса лартиччен хуҫалӑхсем кӗрхи калчасене апатлантарма, ҫӗртме сӳрелеме ӗлкӗрнӗ. Елчӗк районӗнчи хуҫалӑх курӑк та акнӑ. Патӑрьел районӗнче сухан вӑрлӑхӗ, ҫӗрулми лартакансем те пулнӑ. Ҫурхи культурӑсене Чӑваш Енре 8700 ытла гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Вӑрлӑх 48,5 тонна кирлӗ. Вӑл ҫителӗклӗ. Халӗ хуҫалӑхсем ӑна имҫамлас тӗлӗшпе тӑрӑшаҫҫӗ. Канаш районӗнче те акана тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Ҫанталӑк хам хӑй вӑхӑтӗнче успет тӑвайман. Ҫавсене хатӗрленме вӑхӑт туса парать ӗнтӗ. Удобрени илсессӗн паянхи кун 40% ытла кӳрсе килнӗ. Тата кӳрсе килес текенсем еще пур-ха. Ҫунтармалли материалсем илсессӗн пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗтӗмпех пурте ҫителӗклӗ хатӗрленӗ тесе калама пулать. Ҫавӑн пекех техникӑсене илсессӗн техникӑсем пирӗн районти ял хуҫалӑх предприятийӗсен хатӗр тесе каламалла. Эпир вӗсене ҫине-ҫинех вӗсемпе калаҫатпӑр, вӗсем патне кайса куратпӑр. Кашни кунах темелле. Ҫавӑнпа Канаш районӗпе илсессӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫурхи ӗҫсе туса ирттерме хатӗр тесе каласшӑн.